La bahía de Halong se encuentra en el norte de Vietnam. En el año 2011 ha sido declarada como una de las 7 maravillas naturales del mundo por su excepcional valor estético y su gran interés en el plano biológico. Nos embarcamos con la intención de recorrer la bahía y algunas de sus más de 1.600 islas. La bahía se caracteriza por sus tranquilas aguas, sus islas verde esmeralda y sus formaciones kársticas. Durante el primer día, tuvimos la oportunidad de andar en kayak por el Golfo de Tonkin en el Mar de China, el denominado Reino del Silencio, que solo es interrumpido por el graznido de las aves o el paso de alguna otra embarcación. Es un placer remar entre medio de las islas que asemejan el lomo de una gran serpiente marina sumergida. La leyenda cuenta que a pedido del emperador de Jade, un gran dragón escupió piedras para detener a los invasores que venían por mar. Desde el cielo, el dragón lanzó las piedras, que hoy son las islas, hundiendo así a la flota enemiga. El segundo día comienza con una clase de tai chi. Ver el amanecer desde la cubierta del barco, practicando un arte marcial china milenaria que se caracteriza por sus movimientos pausados, nos hace compenetrarnos más aún con el entorno. Luego navegamos hasta la isla de Bujon para visitar la denominada Cueva de las Sorpresas, que fuera descubierta por los franceses en 1901. La entrada a la primera cámara se encuentra a más de 30 metros de altura. Una larga escalera nos permite ingresar a ella. Diferentes formaciones rocosas dan paso a toda la imaginación para descubrir formas como el Buda o la tortuga, entre otras. A continuación pasamos a una segunda cámara, mucho más grande que la anterior, donde nos sorprenden las estalactitas y estalagmitas. Desde la tercera y última de las cámaras, con forma de balcón hacia el exterior, podemos tener una hermosa vista de la bahía. En las 4 aldeas de pescadores que hay en la bahía, habitan unas 1.600 personas en casas flotantes. Es muy común ver los barcos de los pescadores atravesar la bahía buscando algunas de las 200 especies de peces y 450 tipos diferentes de moluscos que habitan la región. Halong quiere decir donde el dragón se sumerge en el mar, y ese dragón ha formado un magnífico laberinto de islas de singular belleza. Bien vale un paseo por la bahía para disfrutarlo a pleno.